Lord, come down and manifest your power, my people. Hey. Una see this country wey me and you dey, cruise too plenty. Okpo, okpo, okpo. The fear of EFCC. Hey, Bobrisky. Bobrisky don give him life to Christ o. Just, oh my goodness, my people, my people. Wetin dey happen for this country wey you and me dey? Make I read wetin Bobrisky post for his status for Instagram, for IG, my people. This one pass me. I say, no, I must speak the truth. I must talk it o. Because VDM come outside, according to am, say him dey do activist. Him dey go dey do both the work of EFCC, both the work of FBI, both the work of everything for the green, white, green. Na him dey do. Una know the story now, mo not to go far. Wetin he post, he don give him life to Christ o, and guess what? The country people, you and I, which you dey call online over sabi, no wan give, as in the comment, now you read like two comment, I dey come. He say, VDM don turn Mummy of Lagos to evangelist. He don give her life to Christ. Idris Omowere. Away. My people. Ah, la, la, la. Okay. He say, 2 Thessalonians 3:3. But the Lord is faithful. He will establish you and guide you against the evil ones. Na two verse o, two Bible. I just quote. So, Mummy of Lagos dey read Bible. Bobrisky, who read the Bible? Idris, he dey read Bible. Idris, even some people wey dey go church no know wetin, no know this verse for Bible. You know. Then the other one, he say, Psalm 46:1. God is our refuge and strength, a very present help in time of wahala, in time of kasala, in time of what oyibo dey call trouble. I say na three verse o. Bobrisky, you know Bible pass me o. Abeg, drop your comment. Na active media you dey watch so, wey dey give am active. I'm active, active. Dey hear am? Active for here is plenty. As I dey see am, e dey play, e dey show. Hey, the third one na Deuteronomy 31 verse 6. Be strong and be courageous. This one weak me. Bobrisky dey quote Bible. Mo read just two more comments before we go go. VDM has brought out the pastor in Bobrisky, thereby making him the first person in Nigeria to be five in one. Man, woman, baddie, and now a pastor. I just... Person say the fear of Kuje prison is the beginning of wisdom. Oh, Bobrisky. Muna leave Bobrisky na, abeg. Abeg. Abeg una. Muna leave this Bobrisky. Muna no go hear say Bobrisky don go. No be lie o. I know say this thing dey funny now. We dey popori dey put it. Me sef. Check am now. Bobrisky na human being. Muna let this boy rest. Eh? No, ask me o. Bobrisky no dey make too much noise for the media o. Honestly, I be na because of the way he dey live him life. E no dey cause any kasala, e no dey cause anything. Dey dey him lane. Say you find am. This VDM, you no wan be reply am. Hey God, abeg o. Bobrisky don call you. I don't know what to say anyway. Drop your own comment. How you say? You don hear the tori? You don hear the whole well well. I don come give am to una. Na active media dey yarn o. But like make you share. I go see una for the next one. E joke. Mommy G o. Baddie don turn to pastor just in few hours. Like, you even reach a week like dodo.